Ada kurang lebih 50 kosakata mengumpat di dalam bahasa Banjar. Tapi dari yang 50 kosakata tersebut, itu ada lima kosakata tertinggi yang paling kasar dan menyakitkan kalau didengar. Nah, napa garang artinya mengumpat? Jadi, mengumpat itu artinya mengungkapkan kekesalan dengan kata-kata kotor karena marah, jengkel, kecewa karena merasa diperlakukan tidak baik. Nah, jadi di dalam bahasa Banjar ini kurang lebih 50 kosakata kata-kata mengumpat. Tapi ada lima kosakata tertinggi yang paling menyakitkan. Nah, kosakata tersebut apa aja? Ada mucil, kada baakal, uyuh, uhu, bungul, bangang, buntat, gonggong, nganga, hungang, uyuh, lempo, lengo, pampan, buntat, nganga banar, kada sanunuh, kada tahu dibasa, wala, buut, pambabal, mambaranga, kada sampuraka, macal, babal, uun, bahapal, bunging, bangang, kada belampu, pambabal. Han, banyak banar kalo. Nah, sekarang apa haja lima kasta tertinggi dari kata-kata nang mengumpat itu tadi? Lima kosakata kasta tertinggi tadi dari yang nomor 5 itu adalah nganga. Nah, nganga itu artinya urang itu mudik kaya tanganga tuh bila dipandiri. Jadi mudik kada paham lalu tuh. Contoh kalimatnya apa? Uma, ikam ni nganga banar. Kada pemengertian lalu. Disuruh membuati sop, bumbu sop ka sayur, maka nang dibuati dudul. Nah, jadi napa sayurnya? Nah, rupanya itu tadi dudul nang kental itu betatai lawan bumbu sop, disuruh membuati bumbu sop ka dalam sayur, nang dibuati itu dudul, lalu disambati nganga karena kada pemengertian. Nah, itu contoh yang kelima dari kasta tertinggi. Yang keempat apa? Hungang. Nah, hungang itu memang kumpulan kada baakal, kada pintar ya. Nah, contohnya, uma, ikam ni hungang banar. Disuruh nukar asam kamal, maka nang ditukar acan, kada pemahaman lalu. Nah, itu kasta keempat. Kasta ketiga apa? Nah, yang lebih parah lagi, pagat lambaran. Pagat lambaran artinya apa? Kada nyambung. Nah, misalnya, ikam ni pagat lambaran, ditagur kada mau maasi, katuju banar apa, bebulik mencobai narkoba, sudah tahu itu bahayanya ganal banar. Nah, itu pagat lambaran. Nah, kasta yang kedua apa? Kasta yang kedua adalah bukit. Nah, bukit itu singkatan dari apa? Singkatan dari bungul marikit. Nah, uma jar, ikam ni jar, bukit banar jar. Hiih, udah kelas 4, maka kada sing bisaan lagi membaca, ujar. Nah, itu ngarannya bungul marikit ya, bukit singkatannya. Makanya kada boleh menyambati orang dengan kata-kata umpatan. Kalau orang tersinggung, karena ada undang-undangnya. Kalau ada perbuatan yang tidak menyenangkan, itu bisa dilaporkan karena ada undang-undangnya, itu tidak boleh. Nah, yang paling parah apa? Kata tambuk. Nah, tambuk itu adalah contohnya kalimatnya kayak ini nah. Ikam ni jar tambuk banar jar, iih. Makin ditagur, makinnya digawi jar. Nah, misalnya nih, urang itu nah memakai narkoba, nah masuk penjara, mbah itu keluar memakai pulang, masuk pulang, mbah itu keluar memakai pulang, lalu ada nang menyambati tambuk. Karena apa? Makin ditagur makin digawi. Nah, itu nang paling parah. Jadi nang apa, kasta tertinggi itu dari yang nomor 5, nganga, hungang, pagat lambaran, bukit, lawan tambuk. Pian atau sanak jangan memakai kata-kata itu, karena kata-kata itu adalah kata-kata yang kasar. Kata-kata adalah doa, oleh karena itu sebaiknya kita menggunakan kata-kata yang baik. Makanya ada orang itu begini kalau menagur, "Uma, bauntung batuah, mudahan ikam parajakian. Jangan kaya ini nak lah." Nah, begitu. Jangan misalnya, "Uma, ikam ni nganga banar." Kata-kata itu jar doa. Makanya kita lebih baik berkata-kata yang baik.